Sanibonani igama umchasiseli Siminyaminya sentombi zasemzingwane exubeni kwakhokha kumayapha. Bakithi ngihleli la endumbeni kaMkhulu Shabanga ngifisa ukubuza nje umbuzo owodwa kuMkhulu Shabanga. Siyasibona abantu bephuma bethi bayothwasa baya kuphi kuthi hayi nangu usibani sephumile usethwasile. Kusasa sivuke simbona esehleli lapha esemaketha esebhala ama CV esesiya kuphi naye esedinga umsebenzi. Siyibuza ukuthi kanti akasalaphi ngani njengoba bebephumile nje waya euniversity yemithi na ini akasalaphi ngani kusuka sekwenze njani babu Shabanga? Makhosi isithokozeni bokukhona bomkhulu okhuluma ngomkhulu Shabanga njalo. Baba lapho kwenziwe ukuthi isikhathi esiningi ogowela amabe bezongenisa amathwasa amanye amadlozi awathwasi engingimchaze kahle kahle. Kukhona amadlozi angathwasiyo kodwa manje idlozi ungalithwasisa bese liyazonda ngoba belingathwasi udlise impande engayisilo. Umuntu nabantu masumkhipha sesiya phandle ingakho enganyeke lapha ngoba idlozi leli vele belingathwasi bekufuna ukuqondisa umsamo wasemdenini kuphela bekhambe bezihlalile. Kusho ukuthi kungenzeka ukuthi usuke uye kwenzeka yini ukuthi ukugobela lo angaboni ukuthi hayi lo akadingi ukuthwasiswa akadingi ukuthwasiswa because masingabeka njengendawo ezinjenge university mawungathi ubuya vele uphetha kodibodwa bahle bakuxoxe ukuthi hayi wena awufuneki la kwenziwa yini ukuthi nani ningabaxoshi abantu imthetho hayi wena awufuneki la ukuthwasiswa. Isikhathi esiningi wona baba mkhulu ogobela basuka bebona imali phela bona mangizokuqondisela imsamo wakho ngithi ngiqondisa umsamo kuphela uthwasi imali yakho na ifani ukuthwasa leyo ukuthwasa sinengi so kungcono ngihle ngithi uyathwasa lamadlozi akho angaphumi angahlambuki kahle kodwa masuphumile kuzobona konke vele bekungamelanga kube ngangiyathwasa kodwa ke bese ngihlaba abathwasi leyo bayenze ukuthi baphuma lamadlozi kodwa bangasebenzi kuyenze ukuthi basifasele into zokuthi zincedisane nedlozi labo kuzokungena abantu abalachwayo. Nenze njani mkhulu ake ngithi mina ikhona insizwa mhlambe ngiyaziyo ugogo engimaziyo ohleli lapha oyathwasayo kodwa akusebenzeki kukhona indlela mhlambe yokumvuselela okukhona indlela yokuthi nilungise leyo nto nenze njani? Thokoza baba mkhulu siqala sikhangele ukuthi kungenza ukuthi mhlambe maye sekuthwaseni kugobela wakushiye amanye amadlozi emuva amanye akasangalungisele ayiwona asebenzayo uvuse amadlozi amlindayo kuphela mayikhambe philisa emhlabeni. So makunjalo kukhona ukuthi umuntu uyaphakanyiswa kodwa omunye abemadlozi wonke ekhona eswele into yokuncedisana ledlozi lakhe engikhuluma ngakho engazi ngithi mina amagona afana nalawa noma hlezi impondo ezidonsayo izinto ezifunakala emsamo njengoba sihleli khapha ngithi abantu kulo msamo ngapha kabe kulezi zinto ezidonsayo engihleli nazo kodwa esingasizwe nokuthwala ezincedisana ledlozi ezingakhambeli idlozi phambili ezikhambisana nedlozi kuphela. Ake uthini ke mkhulu umuntu ohleli lapha emakhaya mhlawumbe naye osowaphuma enkundleni kuyala kuyavaleka ngapha nangapha engakwazi ukuthi aze la ekhaya kuwe eUville azothola baqala izindlu bajabule kuyishaba solwandle bakhululeke njalo bafike emagomeni bazothola futhi ukusebenza kahle bakwazi ukuthi labo bephile njalo futhi bephilisa abantu kodwa ke mawufuna into isithwalo yengelayo ngilento engakwazi ukuthi mina incedisane nedlozi lakho ingahambeli idlozi phambili idlozi libe phambili yona incedisa emuva. Siyabonga kakhulu bakithi umkhulu Shabanga uyatholakala eUville uzozisho inamba zakhe uthi umkhulu mangabe mhlawumbe kukhona kwaphazamiseka lawo khona uthola ukuthi sowaphuma enkundleni kuloko kusala abantu abafiki kumnyama nawe awukhona ukusebenza mkhulu bakuthola kanjani abantu? Makhosi baba mkhulu ifone numbers kaMkhulu Shabanga ongabe ufuna ukuthi mhlambe sikwazi ukuthi sincokole noma sihlale phezulu kwelo daba isithi phone numbers kaMkhulu Shabanga 06885588 and 2 06885588 and 2 usomthola uMkhulu Shabanga uthole into ezakwazi iphilisa abantu noma uyiphile futhi njalo emakhosini. Siyabonga kakhulu mkhulu kuhle kakhulu lokho okwenza izami